Kay simikunatan qankunaman chayarichimuykichis kay ñawpaqqa cassette nisqapi. Chaykunata uyarispaykichis, Diosman kutirikuspaykichis, Señor Jesucristopi iñispa, wiñay kawsayniyuq kanaykichispaq. Santa Biblia para mí, eres un tesoro aquí. Llaqtakunata Jesuspa anyasqan. Chaypaq liykusunchik Diospa simin qillqapi, Mateo qillqasqan chunka hukniyuq t'aqapi, 20 yupaymanta 24 yupaykama. Chaypin kay hinata Señorninchik Jesucristo nin. Wakin llaqtakunapin Jesusqa askha milagrukunata ruwarqan. Ichaqa runakunan Diosman mana kutirikurqankuchu. Chaymi Jesusqa paykunata anyaspa nirqan: Imaynaraqmi kanki Corazín llaqta, imaynaraqmi kanki Betsaida llaqta, Tiro llaqtapipas, Sidón llaqtapipas, qankunapi hina milagrukuna ruwakunman karqan chayqa, unayñachá huchata saqipuspa Diosman kutirikunkuman karqan. Hinaspan llakikuymanta usphawan hach'ikuspa llaki p'achawan churakunkuman karqan. Chayraykun niykichis, taripay p'unchaypiqa qankunan aswan muchuchisqa kankichis Tiro llaqtapi, Sidón llaqtapi tiyaqkunamantapas. Yaw Capernaum llaqta, yuyankichu hanaq pachaman huqarisqa kayta? Manan. Wañuy pachaman wikch'uykusqan kanki. Qampi ruwasqay milagrukuna Sodoma llaqtapi ruwakunman karqan chayqa, kunankaman kashanman karqan. Chayraykun niykichis, taripay p'unchaypiqa qankunan aswan muchuchisqa kankichis Sodoma llaqtapi tiyaqkunamantaqa nispa. May munasqa runamasiykuna, uyarinkichismi kimsa llaqtamanta. Corazín, Betsaida, Capernaum nisqa llaqtakunamanta. Chaykunan karqan Galilea quchaq uma kinrayninpi. Betsaida llaqtaqa apóstol Pedro, Andrespa, Felipeq paqarisqan llaqtan karqanpas. Capernaum llaqtataqmi Señor Jesucristoq tiyanan llaqta karqan. Chaymanmi sapa kutilla payqa chayaq, hinaspan chaypi askha utirayanakunata ruwaq. Betsaidapin Señor Jesusqa ñawsa runata pisi pisimanta ñawinta qhawarichirqan. Capernaumpin Diospa simin yachachina wasipi supaypa ñak'arichisqan runata qhaliyachirqan chay supayta atiyniyuq simillanwan qarquspa. Chayta rikuspan yachaspan chaypi kaq runakunaqa, chaypi tiyaqkunaqa, chay muyuriqpi tiyaq runakunapas anchatapuni musparqanku. Soldado capitanpa kamachintapas karullamanta rimarispallanmi qhaliyachirqan. Qhipamantaq reypa oficialninpa churintapas karullamanta simita rimarispallataq qhaliyachirqan ruphapakuy unquywan unqushaqtin. Chay llaqtaq qayllallanpitaqmi Señor Jesucristoqa kawsay t'antamanta runakunaman rimaykurqan. Chaymi kashan Juan Evangeliopi suqta t'aqapi 35 yupaypi hinallataq 37 yupaypiwan. Chaypin nin, ñuqaman hamuychis, ñuqan kawsay t'antaqa kani. Pipas ñuqaman hamuqqa manan hayk'aqpas yarqachikunqachu, pipas ñuqapi iñiqqa manan hayk'aqpas ch'akichikunqachu. Yayaq lliw quwasqanqa ñuqamanmi hamunqa. Pipas ñuqaman hamuqtaqa manapunin qarqusaqchu. 40 yupaypitaq nin, Yayayqa munan pipas ñuqa churita rikuaspa iñiwanantan, hinaspa wiñay kawsayniyuq kananpaq. Ñuqataq p'uchukay p'unchaypi kawsarichimpusaq nispa. Chay hina simikunata uyarishaspapas, milagrukunata ruwasqata rikushaspapas, chay llaqtakunapi tiyaq runakunaqa manan huchata saqipuspa Diosman kutirikurqankuchu, Señor Jesucristopi iñirqankuchu, aswanmi sunqunkuta rumiyachirqanku. Chaymi Señor Jesusqa paykunata anchatapuni anyarqan hatun taripay p'unchaypi manchay huchachasqa kanankupaq. Ancha munasqa runamasiy, qampas askha kutitañapascha Diospa siminta uyarinki, Cristopi iñiq runakunaq kawsayninta Diospa musuqyachisqantapas rikunki, chaywanpas manapuni iñinkichu, aswanpas sunquykita astawan rumiyachishanki. Munasqa uyariqniy, amaña k'ulluchakuychu, aswanpas sunquykita kicharispa Señor Jesucristota chaskiykukuy, wiñay kawsayniyuq kanaykipaq, ama wiñay ñak'ariyman ukhu pachaman ripunaykipaq. Qanrayku cruz patapi wañuqmi suyashasunki, payman qayllaykuy chaskiykusunkin payqa. Dios anchatapuni saminchaykusunki.